La leyenda del Silbón. El Silbón es un espectro del folclore venezolano. Según la leyenda, es el alma en pena de un joven que mató a su padre y fue condenado por su abuelo a cargar sus huesos en un saco por toda la eternidad, acompañado de un silbido aterrador que anuncia desgracias y muerte. Dicen los llaneros que, cuando el viento sopla entre los árboles y la noche se vuelve espesa, puede escucharse un silbido extraño. No es un silbido cualquiera, sube y baja como una melodía interminable, y quien lo oye sabe que la muerte anda cerca. Ese silbido pertenece al Silbón, un espectro condenado a vagar por la eternidad. Fue un joven que, cegado por la ira y la soberbia, mató a su propio padre. Su abuelo lo castigó con una maldición terrible, cargar para siempre un saco lleno de huesos, los huesos de su padre, y de todos aquellos que se cruzan en su camino. Se cuenta que el Silbón es alto, desgarbado, con un sombrero que apenas deja ver su rostro. Su silbido engaña, si parece lejano, está cerca, si suena cerca, en realidad ya está sobre ti. Persigue a los borrachos, a los mujeriegos, y a quienes se burlan de la vida. A los primeros les succiona el alcohol por el ombligo, y a los segundos los despedaza, guardando sus huesos en el saco que nunca se vacía. Algunos aseguran haberlo visto en noches de lluvia, caminando entre las sombras, dejando caer su saco en las casas para contar huesos. Si nadie lo escucha antes del amanecer, alguien de esa familia no verá otro día. Pero también dicen que hay defensas, el ladrido de un perro, el chasquido de un látigo o el ardor de un chile pueden ahuyentarlo. Y aún así, el miedo persiste, porque el Silbón no olvida, no descansa, y su silbido sigue recorriendo los llanos como un recordatorio de que la culpa y el castigo nunca mueren. El Silbón es uno de los seres más inquietantes del folclore latinoamericano. Su silbido escalofriante y su saco de huesos lo han convertido en una figura envuelta en misterio y temor. Aunque muchos lo consideran solo una leyenda, hay quienes aseguran haberlo visto o escuchado. A continuación, te contaré algunos de estos relatos. El Silbón en la llanura. La noche en la llanura estaba en silencio, apenas rota por el crujir de las ramas secas bajo mis botas. Habíamos bebido demasiado en la fiesta del pueblo, y yo regresaba solo, con la cabeza pesada. Fue entonces cuando lo escuché, un silbido largo, que subía y bajaba como una melodía extraña. Al principio pensé que era un campesino, pero pronto noté algo inquietante: cuanto más fuerte sonaba, más lejos parecía estar, cuanto más débil, más cerca. El aire se volvió helado, y los perros del caserío comenzaron a ladrar desesperados. Sentí que alguien me observaba desde la oscuridad. Entre los árboles, una figura se alzó. Era altísima, desgarbada, con un sombrero que ocultaba su rostro. En su espalda cargaba un saco que parecía arrastrar huesos, pues cada paso producía un crujido seco. El silbido no provenía de su boca, sino del aire mismo, como si la noche entera lo entonara. Mis piernas temblaron. Recordé las historias que mi abuelo contaba: el Silbón busca a los borrachos, le succiona el alcohol por el ombligo, y guarda sus huesos en su saco eterno. El miedo me paralizó, pero la criatura avanzaba lenta, inexorable, como si ya hubiera decidido mi destino. El espectro se detuvo frente a mí. El saco cayó al suelo con un golpe sordo, y de su interior se deslizó un hueso amarillento. El Silbón comenzó a contarlos, uno por uno, con una paciencia macabra. Cada número resonaba en mi cabeza como un presagio. Intenté retroceder, pero mis pies estaban clavados. El silbido volvió, más agudo, más cercano. Sentí un vacío en el estómago, como si algo invisible intentara arrancar de mí la vida misma. El aire olía a podredumbre, y su sombra me envolvía. Comprendí que estaba atrapado en su condena, parte de su eterno inventario de muerte. De pronto, un perro del caserío irrumpió ladrando, y el espectro retrocedió apenas un paso. Recordé que el látigo y el chile podían ahuyentarlo, pero yo no tenía nada. El Silbón levantó su saco, lo cargó sobre el hombro y se desvaneció entre los árboles, dejando tras de sí un eco interminable de silbidos. Corrí hasta mi casa, jadeando, con la certeza de que había escapado por poco. Al amanecer, supe que no todos tuvieron la misma suerte. En la casa vecina, un hombre apareció muerto, con el cuerpo frío y vacío. El Silbón había contado bien sus huesos. El silbido que no se aleja. Era una noche calurosa en la llanura. El aire estaba quieto, y el cielo, sin luna. Andrés, un joven de 19 años, regresaba a caballo de una reunión con amigos.
Había bebido más de lo debido, y aunque el camino era largo, prefería cruzar por el monte para evitar pasar por el pueblo. Mientras cabalgaba, escuchó un silbido. Largo, agudo, como una melodía rota. Pensó que era el viento. Pero el silbido se repetía. Y lo más extraño, no se alejaba ni se acercaba. Siempre sonaba igual. Recordó lo que su abuelo decía: si escuchas un silbido que no cambia de distancia, corre. Es el silbón. Si lo oyes cerca, está lejos. Si lo oyes lejos, está sobre ti. Andrés se rió. Pensó que eran cuentos de viejos. Pero el caballo comenzó a inquietarse. Se detenía, giraba la cabeza, bufaba. Andrés bajó para calmarlo. Entonces lo vio. Una figura alta, delgada, con un sombrero viejo y un saco al hombro. No tenía rostro. Solo ojos hundidos y una silueta que parecía flotar. Andrés retrocedió. La figura no se movía, pero el silbido seguía. Largo, agudo, como si viniera de todas partes. El caballo huyó, dejando a Andrés solo. ¿Quién eres?, gritó, con la voz temblorosa. La figura levantó el saco. De él cayó un hueso pequeño. Andrés lo reconoció, era una falange humana. El silbón se acercó lentamente, sin pisar el suelo. Andrés corrió hacia el monte, tropezando con raíces y ramas. El silbido lo seguía. No se detenía. No cambiaba. Andrés cayó en un claro, jadeando. La figura apareció frente a él, sin haber hecho ruido. ¿Qué quieres?, susurró Andrés. El silbón señaló el saco. Luego, su pecho. Andrés entendió, lo había elegido. El saco estaba incompleto. Faltaba un hueso. El suyo. Andrés despertó en su casa. No recordaba cómo había llegado. Su madre lo encontró pálido, con barro en la ropa y un hueso pequeño en el bolsillo. Llamaron al abuelo. Don Julián escuchó la historia sin interrumpir. Luego, le mostró una cicatriz en el pecho. Yo también lo vi, hace 40 años. Me dejó vivir porque hice un pacto. Le ofrecí algo a cambio: nunca volver a beber. Nunca volver a cruzar el monte de noche. Andrés no entendía. El abuelo le explicó que el silbón busca a los que deshonran a su familia, a los que beben, a los que maltratan. Lleva los huesos de sus víctimas en el saco. Y si te elige, no se detiene hasta que lo llenas. Tienes que pedir perdón. Y cumplir tu promesa. Si no, volverá. Andrés dejó de beber. No volvió a cruzar el monte. Pero cada noche, escuchaba el silbido. A veces en sueños. A veces en el viento. El hueso seguía en su bolsillo, como un recordatorio. Una madrugada, el silbido sonó más fuerte. Andrés salió al patio. El silbón estaba allí, bajo el árbol. No se movía. No hablaba. Solo silbaba. Andrés se arrodilló. Lloró. Prometió no volver a fallar. La figura lo observó. Luego, se giró y desapareció entre la niebla. Desde entonces, Andrés vive con el miedo en el pecho. Sabe que el silbón no olvida. Que el saco sigue incompleto. Y que si alguna noche vuelve a beber, o cruza el monte, el silbido ya no será lejano. Será sobre él. El silbón en la calle del Molino. Don Ernesto tenía 58 años y era conocido en el pueblo por su terquedad. Viudo desde hacía una década, vivía solo en una casa antigua cerca del molino abandonado. Cada noche, salía a caminar por las calles vacías, con su radio portátil y su gorra de siempre. Decía que el aire fresco le ayudaba a dormir. ¿Y si se le aparece el silbón?, le decían en la tienda. Va. Cuentos para asustar niños, respondía, encendiendo su cigarro. Había escuchado la leyenda toda su vida: un alma en pena que carga un saco de huesos y silba en la noche. Que si lo oyes cerca, está lejos. Y si lo oyes lejos, ya es tarde. Pero don Ernesto no creía en fantasmas. Hasta esa noche. Eran las 2:30 de la madrugada. Don Ernesto caminaba por la calle del Molino, una vía estrecha y empedrada, flanqueada por casas vacías y faroles que parpadeaban. El viento soplaba suave, y el cielo estaba cubierto de nubes. De pronto, escuchó un silbido. Largo, melódico, como una secuencia descendente: do, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, do. Se detuvo.
miró a su alrededor. No había nadie. El silbido volvió a sonar, esta vez más agudo, pero no parecía acercarse ni alejarse. Siempre igual. Don Ernesto frunció el ceño. Pensó que algún joven le estaba jugando una broma. Siguió caminando, pero el silbido lo acompañaba, como si flotara sobre los tejados. Al llegar a la esquina del molino, vio algo al final de la calle, una figura alta, delgada, con un sombrero de ala ancha. Estaba de espaldas, inmóvil. «Oiga, ¿se encuentra bien?», gritó. La figura no respondió. Solo silbó. Don Ernesto se acercó, molesto. Pero a medida que avanzaba, el aire se volvió más frío. El farol más cercano parpadeó y se apagó. El silbido se hizo más lento, más grave. La figura giró lentamente. No tenía rostro. Solo una sombra alargada, con ojos hundidos y un saco colgado al hombro. Del saco caían huesos pequeños, que resonaban al golpear el suelo. Don Ernesto retrocedió. El cigarro cayó de su boca. El silbón levantó una mano huesuda y señaló su pecho. «¿Qué quieres?», balbuceó. El silbón abrió el saco. Dentro, don Ernesto vio huesos humanos. Algunos eran de pequeños. Otros, más grandes. Uno tenía una medalla colgando del cuello. Era igual a la que él llevaba cuando era joven. El silbón silbó una vez más. Luego, desapareció entre la niebla. Don Ernesto corrió a casa. Cerró puertas y ventanas. Se encerró en su habitación, temblando. No durmió. Al amanecer, fue a la iglesia. Le contó al padre lo que vio. «No es el primero», dijo el sacerdote. «El silbón se aparece a los que han cargado culpas. A los que han callado pecados. ¿Hay algo que deba confesar?». Don Ernesto bajó la mirada. Recordó su juventud. Una pelea con su padre. Una noche de furia. Un accidente que nunca confesó. El viejo murió sin saber la verdad. Esa tarde, don Ernesto dejó una vela en la calle del molino. Y cada noche, al pasar por allí, deja una flor. Nunca volvió a caminar de madrugada. Nunca volvió a escuchar el silbido. Pero a veces, en noches sin luna, otros lo oyen. Y si lo escuchan lejos, ya es tarde. Luego de escuchar estos escalofriantes relatos, ten mucho cuidado si caminas solo por caminos polvorientos, cuando el viento sopla y los perros no ladran, si escuchas un silbido largo, que no se acerca ni se aleja, no sigas. No respondas. No silbes de vuelta. Porque el silbón anda suelto. Cargando un saco de huesos, vaga por los llanos, los pueblos dormidos y las calles sin faroles. Busca a los que beben, a los que maltratan, a los que guardan culpas. Y cuando te elige, no hay puerta ni rezo que lo detenga. Si lo oyes cerca, estás a salvo. Si lo oyes lejos, corre. Ya está sobre ti. No silbes por diversión. No camines solo de madrugada. Y nunca ignores el viento cuando trae lamentos. Porque el silbón no olvida. Solo espera.